Hello, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhia tus. Hnub no kuj yog ib hnub uas tshav ntuj nrig thiab nws kuj huab cua tuaj tau zoo tshaj plaws nyob rau puag pem peb toj siab no na. Es tej me nroj tsuag los nws nim ntsuab xwb xiab es kuv yuav muab thaij rau nej sawv daws saib no na. Sawv ntxov ces pos huab niab tsaus ntuj ces qab ntuj ho ntsaig iab ua tau kho kho lub siab lub ntsws li es ib tsoom phooj tsoom ywg, nej leej twg ob peb hnub no muaj muaj kab mob li es nej ho tsis mus ua hauj lwm los yog hais tias nej ho nyob hauv tsev es xauj video no ces nej kuj txhob ua siab deb, nej pab nrog kuv xauj es pab nrog kuv saib es kuv ho pab nrog nej saib es peb sib pab sib pab sib txhawb no na. Rau qhov hais tias peb cov neeg tsis nrov no ces peb yuav tsum tau sib pab sib txhawb. Ho yog peb twb mus pab thiab mus txhawb cov neeg uas nrov lawm ces lawv yeej nrov mus li lawm, lawv tsis pab peb li ua rau peb poob qab lawm deb no na. Es txawm hais tias peb pab uas tsis tau nrov thiab peb tsis paub ua khiv video, peb tsis paub ua dab tsi hlo li, tab sis peb tuaj xauj pom peb li es peb txhob thuam, koj paub ua me me xwb koj txhob thuam kuv hais tias ib tug neeg zoo li kuv no es yuav tsis paub ua video thiab lub ncauj lub lo lus tsis zoo, es koj tsis xav nrog kuv hais lus thiab koj ntxub kuv tshaj, es koj tsis pab kuv nias đăng ký, koj tsis pab kuv nias like li, koj txhob ua li no na. Peb cov tsis nrov ces peb yuav tsum tau rau siab, txawm tus zoo thiab tus phem, tus ruam thiab tus ntse no nej yuav tsum tau pab nws kom nws ho rov qab pab rau nej es peb thiaj li yuav raws tau lawv cov nrov. Ho yog hais tias lawv twb nrov lawm es koj ho mus txhawb lawv, es koj ho kom lawv tuaj txhawb koj no mas qhov no kuv xav mas ntshe lawv tsis txhawb koj, thiab koj yuav mus sau ntawv zoo rau tus nrov xwb es tus tsis nrov es koj saib mas tsis cuag koj no ces koj ho tsis xav pab no mas tseeb yog ib qho uas koj xav yuam kev loj dua ntais rau koj tus kheej no na cov phooj ywg. Koj lub siab nws xav tau nrawm zog thiab tom qab no nws yuav ua rau koj tu siab rau koj tus kheej mus ib sim hais tias ua cas koj tsis paub xav thiab koj yog ib tug neeg uas tsis txawj xav li. Koj yuav ua rau koj tsev neeg los tias koj yuav ua rau koj tu siab dua ntais kawg nkaus koj lub sim neej los koj ho tseem tu siab hais tias ua cas thaum i koj ho cia li mus xav yuam kev li ntawd rau cov neeg uas tsis nrov no na. Ok, kuv tuaj hais no mas kuv tsis yog hais tias nyob nyob es cia li xav xav es lam tuaj hais dog dig, kuv twb muab xav zoo lawm thiab kuv twb ua dhau los lawm hais tias peb yuav tsum tau pab peb cov phooj cov ywg uas tab tom nyuam qhuav ua khiv video los yog tias nyuam qhuav ua YouTube es twb tsis tau nrov tshwm tuaj rau saum no no ces peb tsum tau pab tus no mas tus no pom peb twb pab tus no lawm mas tus no thiaj yuav pab peb, peb thiaj sib txhawb sib txhawb rau tom qab no peb thiaj raws tau lawv cov uas YouTube loj no na. Yog tias koj mus sau ntawv zoo zoo rau tus YouTube loj mas lawv kuj zoo siab, lawv tias koj mus pab lawv, lawv kuj zoo siab dua ntxiv. Tab sis kuv hais rau koj hais tias yog koj mus sau ib kab ntawv hais tias kuv pab koj lawm es thov koj ho tuaj pab kuv no rau lawv cov YouTube loj saib mas lawv yuav muab koj cem tus neeg uas cuaj nkaus li tsis yog dev li no na. Qhov no kuj tsis yog tag tag txhua txhua tus phooj ywg uas ua YouTube ua ntej thiab txhua txhua tus phooj ywg uas cov YouTube loj es yuav hais li ntawd os. Tab sis muaj qee tus no qee tus kuv kheev pom na, kheev pom qee tus nws kuj hais li ntawd no na. Ib tsoom phooj ywg, nej txhob poob siab no na, nej txhob poob siab, nej nco ntsoov mus nias like, nias đăng ký pub rau kuv, kuv los kuv yeej yuav pab nej sawv daws txhua leej txhia tus no na. Kuv twb ua tsis tau nce thiab kuv los kuv kuj xav kom nej peb sib pab sib txhawb nqa es kom peb muaj meej mom thiab muaj tswv yim zoo yam nkaus li lawv tej txhua leej txhia tus no na. Es kom lawv txhob saib tsis taus peb, lawv txhob cem peb hais tias yuav peb phem npaum ub npaum no yuav mus sau ntawv li ub li no rau lawv sawv daws no mas tseeb yog ib qho uas lawv cem tau mob siab dua ntais rau ntawm cov uas nyuam qhuav los ua YouTube tshiab tshiab no no mas kuv hais rau nej na, nej tsum muab kuv cov lus no thi xav es nej txhob mus sau ntawv dog dig rau cov uas YouTube nyuam qhuav yau yau na. Nej li tab tom me tab sis mas nej pom tau hais tias lawv tsis zoo, lawv li khiv video zoo tsis npaum nej mas nej txawm yuav cem yuav ntxub tus ntawd no mas tseeb yog ib qho uas nej xav yuam kev dua ntais rau nej tus kheej no na cov phooj ywg. Es peb tham li no xwb, lo lus ces kuj tsuas muab xaus li no es nej xav paub dab tsi no los nej kuj ho rov qab xauj qab mus taug rau daim khiv video tom qab na.